Labhairt le Rory radio Rírá. Radio Rírá. Díomh is mis Rory agus fáilte go Labhairt. An bodcréile seo dheoidh tú na PC éasfear an glóir Labhairt radio Rírá. Chomá le rudí spéisiúla nach bhuaithí tú áit be eile. Isteach Labhairt radio Rírá agus cuine súil an bodcréile de agalamh cluichí agus play. Radio Rírá. Anseolm sa stiúdeó tá Bert atá ag tuairt faoi thuras nó faoi aistear mar dearthach fila. Trasna na Eorpa fad chun airgad a bhailiú son roinnt cathairnachtaí agus samad ag súil go mór leis na tuirthaí fad a eáil tá si de seolm sa stiú so arbala mar dús cad is anamdíomh carmhástíomh agus cadíann sibh lebar good saolta. Is mis an is as baile clia mé agus tá déanam staidir an visitéirpa. UCD brunner. Is mis Gráinne, is as baile clia bé chuma agus tá déanam staidir an dlí. UCD chuma. So card de choláiste? Card on school actually. Agus inis card de choláiste. Dar no. An da. So tá sé bheith tuairt faoi Jailbreak ní luigh mar sin dús ach sin an big reveal. Jailbreak cad mínig dom. Is bailúchan airgadé le haid na cathairnachtaí naimhíonn sin de pól agus amnesty. Camhuid anchuid airgad a bhailú le haid na cathairnachtaí seo. Ag an deire camhuid dul chuig áitéigean san Eorp níl clúigean céinát jómad amach an lá céinát a mai sé. Déiteach sé a bheith an gréig nó an rank is níl clúigean ag an óméid. Sinné agus rásatá an, so ba miléin óscoile ó anchuid óscoile timp na tíre ag ghlacadh puirta an tá coppla fearn ó UCD, cín ó Cláiste Tríonóide, Kirky, Galibh, Limnach, Gachat. Rimtí Dermot ó DCU. DCU, come on Eshkiel to Broner. DCU, come on, I know. Agus tosímuid fad lasmuid chaisleán blach lia ag an níochlog maidin gan caiiciise go bé fearn an sin dús even ba an bu acu. Wow, sin an spéisiúil fad agus luigh sibh go se bheith bailíir son cairnachtaí naimhíonn pó agus amnesty cadíonn an siad san? Well, naimhíonn sin na pól bailíonn siad airgid chun Carla daoine gan dírin agus daoine atá feibh na airgid acu. Like den siad annachhuid rudaí in éireann agus lasmuid éireann chuma. Cairríonn siad le daoine bili íoc le ar scoile chuir a fáil de Ghlacadh agus clubna oberháile agus clubna bric fás a dhéanamh. Agus chumá le sin chuireann siad labí ar fáil do híine gan dírin agus bí a chur a fáil dómh chuma. Agus ionad le a chur a fáil dómh chuma. So is car fiúntach atá ann. Very not. Agus amnesty well is agriach idir náisiúnta tá an NGO tá an agus an príomhhaim tá acu nach chun ceart a déine a chuirchan cin agus a chuimhnú go idir náisiúnta so fáin siad a deagháil le stát nar chléisian siad ar scéalta ar rug scéalta agus impíonn siad ar stát agus ar rialta siúd scachud fáil deagháil cibé rud gur féile le dhéanamh mar hampla bhí siad a thar bheith buinteach leis an gás faoi Ibrahim Halawa an seo má clia coppla ceapan gur tháinig sé bháile nuirí agus bhí sé sa phríosún san Éigipt ar feadh ceithre blina gan tríal agus bhí sé just uafásach agus frí amnesty for siad rinne siad an chud Jailbreak for bhí siad a deagháil leis an rialtas san Éigipt agus just an éireann agus den siad an chud Jailbreak iontacha. So is fiú go mór páirte ghlacadh seo chun airgad a bhailiú ar son na cathairnachtaí sin agus tá sibh chun tuairt faoi aistear trasna na Eorpa chun é sin níomh cadéanú is mó atá sibh ag súil leis. Tá ag súil leis an lá inar just chun bheith má sin mar geannachhfuil aonrad mar geannachhfuil aonrad aganna mar geannachhfuil is cuinn céináiscúil muí dul chunascúil chun fáilán aonrad Tá just ag súil leis an espiréis leis an mistéir mór táir le ticéí á ar freisan níos ísle agus gachrid cos baimid fósaigh bailú airgad ar an lá agus muidir taisteal tí an thorpa so dar nó níor fecinn si daoine gléiste sús le bucéid ag bailú airgad ba gachrid just like céim fágus just dulchaig anhuid tíortha chuid nua dhéanamh déir nó agus just tíortha nua eáil agus ruí mar sin ar éis ar fad so ba airgad le bailúdó tuis nach chuil ceagaí bhirgad airgad hain a úsáid mar chuid duine rialacha chunastá sibh chun an tairgad ar fád seo a bhailú ar son na cathairnachtaí. Well bhí díoch an cíisí ar siúla gin an ine sicata sa choláiste. Bhailimar oscain €100 donna cathairnachtaí.
so tá an sás leis sin níos ceapan bhí sé fiúntaach bhchailmar an anna chuid rodí Gráinne an chuid Bag mé bhád an mé gur Rocky Roads agus ní put á i de dhéal deir an lei bhí mar le just tógaí just tóg na Rocky Roads. Bhí mar tí de ithe Rocky Roads Tiger si blasta. Bhí siad caiimrá just ag an blasa Bhí réimhíoach na agann tamlína ó hen comá chun right agad bhú agus an príomhar tá agann tá tránna gceist chun bheith agann i an seachtainna agus táéis ceisgur ar gcuirde ar an gláán ar gachéine tusa chumá ba mé an. chun teacht lefarin agus támuid ag scríomh na beitaí faoi láthair cean ar fad. Dar nói ba bouta ghilge an? Dar nóí. Ar éis ar fad an bhfuil éine lícs a gí duna ceisina? Ní félinn ní bheh sin chur. Ní bheh sin chur. Ok, nuair bhúcam na mics is féile ar fad agus dar nóí tá sibh chuna bheith taistil ba áit le shricin Location X mar thugann Jailbreak air ein ráflaí faoi cáhfuil sé. Níor chuúla mu seans go mai sé sa gré chuúla mar sin le seachtainna hen ach níl na samtamar ag bhfuil sin fear churbe. Déidir sé bheith éát níl clúgain. Tá sé dachar é le na ráflaí seo clistal mar geall ghfuil na daoine duine gatain gachát sa tír óhfuil scoil na eile agus gachraigh níl ri aithna gan ar den eile UCD tá si an scapa amach tána ar go mar duine nógó níl slúad níl stú mór. Bais chun ar an lá, Dermid le. Níl sé deagháil ba le mud vlogging ar fád people. Ar fá bhfuil gur magí is tuachtasteach sa stúdeó agus leirlumm faoi Jailbreak, déna í cinnta go dagann sibh seach taréis agus go dogann sibh an ta ar fád dom ón astú seo agus go náirí libh sa rás. Gur mí Radio.